An Leipreachán. Firín beag buíoch is se an Leipreachán. Is réigean atá sé chomh mór le gasúr a bheadh in san ghéad ach tá éideann sean duine air. Bíonn cóta goram agus bríste bán air, agus capín dearg ar a cheann. Ama in san sliabh a chonaíonn sé. Má bhíonn an tábhairt cíigh tú le linn an tráthnóna agus na hí ar chonacháin agus gach tic-tac lena gasúr aige, ag déanamh bróg a bheidh sé. Níl chur síos ar an méid sabhras atá aige. Conaíonn sé i bhfealach i bute Míle is ag aon duine beo cá mbíonn an puta sin aige. Más mian leat an tóir a ágáil óig, bear ar an bheirín beag, agus ná scaoil de ghraim go dtuigfidh sé an puta duit. Leipreachán. Firín beag buíoch is se an Leipreachán. Is réigean tá sé chomh mór le gasúr a bheadh san gheall ach tá éideann sean duine air. Bíonn cóta goram agus bríste bán air, agus capín dearg ar a cheann. Ama in san sliabh a chonaíonn sé. Má bíonn an tábhairt cíigh tú le linn an tráthnóna agus na hí ar chonacháin agus gach tic-tac lena gasúr aige, ag déanamh bróg a bheidh sé. Níl chur síos ar an méid sabhras atá aige, conaíonn sé bhfealach i puta Níl is ag aon duine beo cá mbíonn an puta sin aige. Más mian leat an tóir a ágáil óig, bear ar an bheirín beag agus ná scaoil de ghraim go dtuigfidh sé an puta duit.